usewe kuri mana yo magambo tuzamura ibiganza usewe Tukumbushe uisho
kimwe changuya ku nami wanje Yesu kuba fite Yesu fite ubugingo busha ikintu na kimwe changura ku nami wanje Yesu. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hallelujah. Tenda muhimbaza Yesu wanchuye tenda mugineza yakiriye tavuga iminimo Takorero imanisi Hallelujah. Hallelujah. Tenda muhimbaza Yesu wanchuye tenda mugineza yakiriye tavuga iminimo yo Zamuri. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh hallelujah. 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 Amen. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Narakizitwe. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh hallelujah. Marinase. Nafiri. Abantu bose. Ukita. Yagenyawe. Nafiriye. Abantu bose. Ubona ubugingo. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Arakishishwe. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Fabio Misilicasa. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Arakishishwe. Hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Zamani mateso hayo kama ukiwa mpaka nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa zamani mateso haya mpaka lini kama ukiwa hulu mpaka lini nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wame kwenye nchi yetu tumekuwa watu sisi wetu wenyewe tumekuwa tunaishi kwa machaka kwa watoto haki zetu za msingi nazo tumenyang'anywa kumbe shetani umekalia mafanikio yetu kumbe ibilisi umekamata baraka zetu sasa tunasema tumeshatabua vita tutapigana tujue haki zetu sasa tunasema tumeshatabua vita tutapigana tujue haki zetu pende usipende lazima uwatie tumetoka Achia. baraka zetu Achia. kansale Achia. vizazi we Achia. watoto we Achia. kwa jina la Yesu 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 Achia. ufahamu tumekuvumilia pamoja mlio hatufanye hatu sisi na baba yetu tumekuwa wajinga sijui haki
Saa imefika lazima utoke petu. Saa imefika lazima utoke petu. Saa ni hii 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 utoke petu. Sasa tunajua Mungu ni baba yetu. Pesa na dhahabu yote ni mali yetu. Dunia na vilivyomo ni mali ya baba yetu. Tenda usipende lazima watie. Tumetoka. Achia. Kanisa la. Achia. Kanisa la. Achia. Itia. Achia. Watoto wenu. Achia. Wazazi wa. Achia. Wazazi wa. Achia. Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Tuzamure ibiganza duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Twongere kandi tuzamure ibiganza dusohote. Haleluya. Hallelujah. Reka ntange hanyuma ucurange hanyuma ugabanye volume witonde turirimbane nawe. Siko kwiza. Tuzamure ibiganza duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Twongere kandi tuzamure Imana ibiganza. Ntange hasigaye zibiri. Hanyuma ucurange. Turirimbe tuvuge ngo uje wese amusanga aruhuka umutima. Hanyuma tubone gusirimba. Umwanya wacu uracyahari. Siko mwibuka. Umwanya wacu uracyahari. Tuzamure ibiganza duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Hallelujah. Kongere kandi tuzamure ibiganza hasigaye imwe. Tuzamure ibiganza duheze Imana icyubahiro. Nawe wicaye uzamura ikiganza cyawe. Haleluya. Hallelujah. Witonde tuyitirira mu nyuma dusirimba. Haleluya. Yes. Haleluya. Ura.
Kemunya
Turagushimiye mwami Imana Yesu, wastahili sifa na utukufu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, kimbilio la maisha yetu. Hahirwa baba mu nzu yawe, babasha kugushima ubudasiba. Hahirwa baba mu nzu yawe, bahora bagushima ubudasiba. Ageze mu gikombe Uwiteka uri umwungeri wacu, bahindura amaso. tugufite ntituzatinya ikibi icyo ari cyo cyose. Hahirwa mu nzu yawe, ageze mu gikombe ahindura amaso. Wagira ijambo rimwe ubwira Yesu n'ijwi ryawe, yuzuye ukatura kwatura kwiza. indirimbo zishimye Mana we, cyo nimuze. Wagira ijambo rimwe ubwira Imana muri uyu mugoroba yagushoboje kuba muri iki gitaramo, ukatura kwatura kwiza, ugahanurira ubuzima bwawe ibyiza, ugahanurira urugendo rwawe ibyiza, ugahanurira umuryango wawe ibyiza, ugahanurira akazi kawe ibyiza, ugahanurira urushako rwawe ibyiza, ugahanurira urugendo rwawe ibyiza. Uyu ni umugoroba mwiza Imana idutije, byature nawe byakubera. Ahari Imana yakumva muri uyu mugoroba. Uri mwiza Yesu, uri mwiza Yesu, uri mwiza Yesu, uri mwiza Yesu. Reba aba bantu bicaye aha ngaha,
reba ukuntu basa neza, reba ukuntu bameze neza. Amaso yawe narebe, amatwi yawe niyumve amagambo ava mu kanwa kabo. Uri mwiza Yesu. Oberaniza na ferie regarde l'andro za venia so. E la climatizazione za venia.